Tu t'es déjà demandé de quoi rêvent les chiens? Eh oui, comme nous. Les chiens rêvent pendant leur sommeil. Leur cerveau fonctionne presque pareil que celui des humains quand ils dorment. Ce qui veut dire que là, ton chien est peut-être en train de courir après un chat imaginaire ou voler ton steak dans un rêve ultra réaliste. Bon, à moins qu'il rêve qu'il est président de la République des croquettes. Et toi, ton chien fait quoi quand il rêve? Il court, il aboie, il parle une langue secrète? Dis-moi en commentaire. Univers des curieux, à bientôt.